Camagu nomandla kadongo, camagu mabandla kaqunta, ngwane zixhobo zothukela. Namkelekile kaloku wavusilanga ikhaya lenkcubeko yesintu. Apho siphatha khona ezenkcubeko yesintu siphatha amachiza kaloku sizama unyanga. Apho siphendula khona imibuzo athi umntu abe nayo ngenxa yokuba kaloku ezi zinto singasakwazi ukuzilandela kuba sesahlala ezilokishini okanye sikhuliswe ngamatshipa. Phambi kokuba siqhube kaloku namhlanje ngesihloko sanamhlanje, wena ungekamcofi usubscribe uyakhunjuzwa kaloku uba ucofe usubscribe ukwenzela ukuba ungaphoswa ziincoko zalapha ekhaya. Namhlanje sithetha ngesihloko esithi izinto ezikuphathela isimnyama. Apha sijonga izinto ezinye osenongaziqapheli ukuba zikuphathela isimnyama, ube uhlawunyuka uhamba kosiyazi ukuthi unesimnyama, siyahlanjwa isimnyama sisuke, kanti awuchazelwanga ukuba singene njani, sizokwazi uba sikhutshwe ngokwendlela esifakwe ngayo. Njengoba sizawuqhuba ke, uyacelwa ukuba phaa ekugqibeleni uzuphendule umbuzo othi, kwezi zinto uzawuva ngazo namhlanje yeyiphi eyakhe nawe yakuphathela isimnyama, kwaye wena wancedakala njani? Masiwagawule siwarhuqa ke bantwana bendlu emnyama. Siqale ngeyokuqala, ukubulala umntu. Umntu uyinto enomphefumlo, umntu uyinto enezihlwele. Athi umntu xa ebhubhile naye abuyele kwele mimoya apho ayawuthi khona besisihlwele esigade ikhaya lakhe. Umbulele ke ngoku lo mntu, ubuyela kwelako-kwabo okanye ubuyela kwele mimoya kooba womkhulu bakhe, abathi mhlawumbi ngelinye ixesha bebemthume nto, wena uthathe umphefumlo engekayigqibi into ebeyithunyiwe. Akukhali lo mntu kuphela ngenxa ba umbulele, kukhala abantu bakokwabo abangekhoyo. Phofu ke nalapha emhlabeni ziinyembezi zaba baphilayo bade ngelinye ixesha bakuyele emntwini kuba uthathe umntu wabo. Kubalulekile ke ukuba into yobulala umntu uyazi uba iyakhutshwa eso simnyama. Ngelishwa ke awukwazi ungxengxeza emaxhantini akowenu uthi ungxengxezela ubulala umntu. Ngelishwa ukwazi uya kuvusilanga uthi makakuhlambe isimnyama soba ubulele umntu. Eyobulala umntu ifuna uba uyoyingxengxezela kwikhaya lalo mntu wambulalayo. Ngelinye ixesha bathi thenga ibhokhwe apho uzawuthi khona uhlanjwe ngayo loo bhokhwe ngabantu abanxulumene nelaa khaya, kuba kaloku ngabo ekufana uba bakuqhagamshelane nalo mntu wabo umbulele nezihlwele ezikhalayo. Wena obhujelweyo, ngentetho yesiXhosa siyayazi ukuba xa ubhujelwe kuthiwa ugutyungelwe lilifu elimnyama. Ithi loo nto kukho isimnyama esihamba apha phezu kwakho kuba ubhujelwe. Uzayibona ke into yokuba into yobhujela iyasenza isimnyama ngokuthi ngelinye ixesha amanye amagqirha angaphumeleli ekungcwabeni umntu kuba esithi ukuba ndikhe ndaya kufuneka xa ndibuya ndihlanjwe ngebhokhwe. Nezinye iinkolo zomoya zinayo into ethi xa ubuthe wayongcwaba umntu obhubhileyo kuye kufuneka uhlanjwe ngokwendlela yayo loo nkonzo phambi kokuba ube uyangena enkonzweni. Loo nto ke ikhe ngelinye ixesha ingamchaphazeli umntu oze yena ezongcwaba, kuba wena ongabhujelwanga awugutyungelwanga lilifu. Uthi nje xa usuke emangcwabeni ufike uhlambe. Ixesha elininzi ke siqaphela kula makhaya ukuba kuhlanjwa ngekhala, kweminye imizi kuhlanjwe ngesiqunga. Sesiyibona ke iyayixhaphaka kweminye imizi ukuba ibe ngamanzi nje kanonkala angena kwanto. Ukuthandwa ziingozi. Wena othandwa ziingozi ayonto zayibuza, yinto fambe uyayibona, uyayazi ukuba
ugutyungelwe sisimnyama, simnyama eso esithakwe ngengozi. Kubalulekile ke ukuba ukhawuleze uyisabela intsusa nonobangela wazo ezi ngozi, uzokwazi ukhawuleza uyigxothe ingozi. Ingozi okanye ingozi ingakukuhlatywa, ingakukutshiswa, ingakukuwenzakala ezimotweni, utshayiswe ziimoto, uwe nemoto, ingakukuwa nje uhlenje uyawa, ingakukubethwa, ingakuhamba ungqubeka ezintweni. Yonke nje into ekhupha igazi yingozi. Ngelinye ixesha ukuwa noba awudanga waphuma gazi kodwa wophuka okanye wagruzuka, yingozi leyo. Ukuba zininzi ziyakulandela, kufuneka uyimele ngeenyawo loo nto. Zikhona ke izinto ezithanda ukwenza ingozi. Ukuthakathwa, mhlawumbi uthakathwe ngento ekubizela ingozi. Mhlawumbi likhaya kwabethelelwa into apha yengozi, uve xa uye kusiyazi athi kukho intsimbi yemoto, ngelinye ixesha kuthiwa kukho umkhonto ojonge phezulu, kukho imela evulekileyo, okanye kukho umlilo obonakalayo phakathi kweli khaya. Ngelinye ixesha kukho umntu ojikeleza eli khaya, isithunzela loo nto yiyo, ibe iphethe isikhali. Iyayibanga ke ingozi intakatho. Ngelinye ixesha yontakatho sisihlwele esikhalayo. Ingangumntu mhlawumbi owabhubha ngengozi, naze namngcwaba ningakhange nimhlambe amanxeba ngendlela ahlanjwa ngayo amanxeba womntu obefumene ingozi ngohlatywa. Ngelinye ixesha ngumntu owenzakala emotweni, namngcwabe enaloo manxeba angazange ahlanjwa. Yingozi leyo. Ngelinye ixesha le ngozi yenziwa ngumntu enathi nina nilikhaya mhla namngcwaba, namphathisa izikhali ukuba bani hamba uyozilwela kwaba bantu bakuhlabileyo bakubulala okanye aba bantu bakugwintileyo. Ahambe ke afike abagqugqise ababulale. Usaphethe eso zikhali ke ngoku ulapha phakathi kwekhaya, usalwa kuba zikhona izinto eningakhange nimenzele zona. Eyona ke ixhaphakayo yomntu owayibhubhe ngengozi waze akayolandwa azenziwe iimfanelo zakhe, ngoku ngomsindo usekhona loo mntu apha phakathi kweli khaya unileqa ngengozi. Ukuqhomfa okanye ukuphunyelwa sisisu. Sikhe sathetha ke ngaso esi sihloko ngaphambili. Kule video sithethile ngokubulala. Ukuqhomfa kukubulala umntu ongekazalwa. Ibalulekile ke into yokuba uyazi ukuba umntu the moment of conception isenzeka, sesikhona isihlwele esithunywayo ukuthi gada lo mntu. Seyingumntu le nto ngokwazo izihlwele. Le nto sekukho izidingo, izihlwele ezitshoyo ukuba lo ndifuna abe ligqirha, loo nto yiyo izihlwele eziyifunayo, ukhuphe ke wena eso sisu. Ngelinye ixesha khange usiqaphele noba siyaphuma esi sisu, kodwa zikhona into ezikubonisayo ukuba ukhona umntana obengekazalwa ophumileyo. Loo nto ke ikulandelisa ngesimnyama. Bathi oogogo noba ikhona into ebeza kwenzela yona, akhale lo mntana. Oogogo ngenimba bangakuhoyi, bahoye lo mntwana. Balulekile ke into yoba uyingcengcezele le nto, umthi igama lo mntana, umngenise ekhaya, umhlambe lo mntana, umnike into zodlala, umenze abe ngomnye wabantwana bazawuthi xa kukho imisebenzi abaphakathi kweli khaya angene naye, angezi kakubi. Yimele ngeenyawo ke le nto. Iyakwazi ulungiswa likhaya, iyakwazi ulungiswa ngumntu Amayeza, uyakwazi nokuyizela apha kwavusilanga. Ukubuya etrongweni. Itrongo siyayazi ukuba yindawo esiyayamanisa namathunzi obumdaka. Itrongo yindawo yabantu abenze okubi phakathi kokuhlala, yindawo yabantu abakhalise abantu, yindawo yabantu ababuleleyo, yindawo yabantu abalandelwa
ziinyembezi. Ukubuya ke etrongweni kukubuyela phakathi kwabantu, kukuphuma phayana kulaa ndawo enesithokothoko sobumnyama. Ibalulekile ke into yoba xa ubuya etrongweni, ukuba wawenze into embi emntwini, uhambe uye kuloo mntu uyongxengxeza. Ukuba wawubulele, iyafana ke nale besiyithethile ukubulala umntu, kuba kufuneka uyongxengxeza kwelaa khaya. Ibalulekile into yoba uyazi uba noba bayalamkela okanye balwamkela uxolo, wena wenzela ukukhupha laa kuwe amathunzi, ube loo nto uyingxengxezele. Bayamkele okanye bayamkelanga, uyenzile eyakho indima. Uzawukwazi ke ngoku kuya kweza kowenu izihlwele uyocela amaxolo, ube uyenzile leyo ngxengxeza kwelaa khaya lalaa mntu umbuleleyo, laa mntu wamdlwengule, laa mntu wamhlabile. Loo nto iyiyo ibikhokhelele ukuba ubanjwe. Kubalulekile ukuba kaloku uphinde uhlanjwe. Olu hlobo lomntu ebevela esibhedlele, kuba itrongo nayo yindawo yabantu ababhubhela kwezi zisele. Mhlawumbi kwesi sisele kudala kwaphala ligazi, kwabhubha abantu. Funeka uhlanjwe ke, mntanenkosi. Ukubuya esibhedlele. Ukubuya esibhedlele kaloku, njengoba besitshilo apha ekubuyeni etrongweni, isibhedlele yindawo nayo ekubhujelwa kuyo umhla nezolo. Le bhedi ubuleli kuyo kusenokwenzeka ukuba bekubhubhe umntu njengoba kufakwe wena nje. Ezi ngubo ubusombathiswa ngazo kudala zagquma abantu ababhubhileyo. Kwale wodi ubuleli kuyo kuhla kunyuka imiphefumlo engazange yalandwa. Le ndawo kuyo kutsho izikhalo umhla nezolo. Yindawo emnyama ke isibhedlele. Ukuphuma esibhedlele kuyanyanzelisa ukuba uhlanjwe, ubuyiselwe ekhaya, ungalandelwa zezi zinto zaphayana esibhedlele, kuba kaloku omnye umntu ongazange alandwe uye akucacele, akuthande, akulandele, ube naloo nto ingeye lapha ekhaya oyilande esibhedlele. Wena ke onenye yezi ngxaki esizincokoleyo, kubalulekile uba uyikhawulezele, uyimele ngeenyawo. Ukuba ukufutshane apha kwavusilanga, ungeza siyincokole, sizame ubonisana ukuba ungaphuma njani kweso simnyama. Ukuba sifuna amayeza, ukuba sifuna uyongxengxezelwa, thina ke apha kwavusilanga siyayenza ke loo nto kuwe. Kodwa siye siqale sijonge uba sinto na efuna uba uyenze phakathi kwekhaya. Ukuba akunyanzelekanga, siyakwazi ke ukuba sikuncedise ngokuhlanganisa izihlwele zalapha ekhaya nezihlwele zakowenu. Asiyekeni ke emabandlandini kaQunta, buthondini kamabandla, ukuba ilale nalena yanamhlanje. Siphinde sidibane ngoMgqibelo ozayo xa sizawube siphethe isihloko esikumila kunje. Sekube chosi ke kube hele, sithi camagu mabandla.